Taamaappoq atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat. Atuakkat pingajuanni immikkoortuni 13-iusuni immikkoortut tallimaat. Atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassissaaq Karla Davidsen. Immikkoortumi kingullermi tusarpagut Paneeraq, Natseq aamma Maleqqia timmisartorsuarmut ilaallutik Danmarkiliartut qatanngummit ilaattoqusoq iliartorlugu. Maleqqiap eqqarsaatigereersimasani anikkumallerpaa. Ullumikkut inuunerput pingaartumimmi massakkutut taama angalalluni ilaanni allaneqartinneq ajorpara, kisianni ima qulequtalittut maleruagassartalittullu ussernartumullu pisitsigut. Eqqarsaatigillualerlugu kikkut tamarmik ilungersortunngorput arlamik aningaasaataat piumallugit. Atuagassiat aviisit qupperaanni pilerisaaruterpassuit pilerisaarisorpassuillu. Uagut tuniniakkavut akikinnerupput. Uagut tuniniakkavut pitsaanerupput, pitsaanersaapput. Timmisartorsuarmi pisiassat akitsuuteqanngillat. Ilanngaaseриsunit unitsinneqassagaluarussi pisivallaarsimanersilu pillugu akiliisitassanngorlusi ilissi nammineq tamakku akisussaaffigiumaarpasi. Ilumut ilaa ussernartumullu pisitsigut. Assorsuaq isumaqatigaakkit. Kiisa Nunatta Radioa aamma ilannguppoq ussernartumullu pisitsigumik pilerisaarisunut. Tusaqqaarakkuli taamaaliornermut isumaqataasinnaasimanngilanga. Pilerisaarisutigut aningaasat isertitai suunavianngillat. Immaqaluunniimmi tamanna pingaarnerutinneqanngilaq. Pingaarnerutinneqarlunili periarfissanik assigiinngitsunik sunilluunniit innuttaasut ilisimatinneqartuarnissaat. Kisianni taamaakkaluarpalluunniit Nunatta Radioata tamakkununnga atorneqarnissaa tulluartuusorinngilara. Kangerlussuarmi pujortagassarsisimapput puiaasarsillutillu angutillu piseqqikkumanngillat. Paneerarli marluinnik sukkulaasivoq. Timmisartorsuaq nippakkiartuinnartunik inulik taamalu sukkatigisorsuutigigaluarluni suli sukkanerusimavoq. Tassa aallarnerminnit nalunaaquttap akunneri pingasut minutsillu 45 ingerlareersullu. Tassalumi Danmarkimut qanillillutik timmisartup naalagaa nalunaarpoq naatsorsuutigisaminnit sukkanerugamik minutsinik qulinik tikilertornerussallutik. Taamaattumillu katsornannguakkut minnissaminnut apparsalissallutik. Tassalu imigassat matusut. Ilami qujanartikkamikku qularnanngitsumillu ilaasorpassuit allat. Unami angallat ilorrisimaarnaraluartoq ornitamut aalajangersimasumut apuukkumalluni atortorissaarutaaginnarpoq. Taamaattumik nalunaaquttap akunneri taama arlaqanngitsigigaluartut qasunartarpoq erniinnaq tikerusunnarsisarluni. Mikkamik saarlisimaakutsoorsinnarlutik niullutik nassatat niuneqartarfiannut aallaramik ingerlalluarsimanertik qujamasuutigaat marlussoriaannarlutik sajukulaartarsimallutik. Nalunanngitsumik ilaasorpassuit eqqissisimajunnaarsimapput angalanerup nappaataasa ilaat. Illoqarfimmit najugarisaminnit aallarnissartik pissanganarisimavaat. Kangerlussuup tungaanut ingerlaqqinnissaminni utaqqerusaarneq qasunarisimavaat. Kangerlussuarmi akunnittarfimmut ingerlaqqinnissamut utaqqisarfimmut iseriallaramik ila ukorsiaa. Inoqangaarami ippernanut eqqaanangajalluinnarput. Qujanaqaaq taakkunatut kiisiniarneq ajoramik. Ataasiakkaannguit eqqaassanngikkaanni. Iluamillu toqqissilluni qasuerserfiunngilaq. Imigassamik inororsaarisut sianiutinut qasuersaatitut iluaqutaanerartaraluaraat. Nammineq qanga ilikkakkamit allaalluinnartumik. Taannaqa Maleqqiakkut iluatsitsilerput. Qamuteeqqanik assakaasulinnik nassataanut usissutissanik ilaat noqqoruutimisaartut akulloqquteriarlugit pissarsillutillu taavaakua kuffertii nalliussulersut. Paneeqqap pia utaqqitsiarsinnarlugu saqqummermat tigusinnarlugu aniartupallalerput silameerusuummerlutik. Ilanngaaserisulli akornusiiumasut piareersimapput, unioqqutitsinatilli pisiniarsimagamik sumik aarlerisutissaqanngillat. Isaasa sungiussisimagunaqisut nassataavi misissupallakkamikkik aniartoqqullutik usserlutillu oqarfigigaatik: Natseq sumik pissuteqarani kingumut qiviariallarami. Aa, ila ukunnguakkuluit. Aappariiugunarluartut issiavinni igalaanut tulliusuni issiasimasut aammaaku ilanngaaserisunit unitsinneqartut peqquneqarpallallutillu kuffertitik nassataatillu allat ammaqqullugit. Takoreersimavaat qasulersut. Takoreersimavaat aalajangersakkanit amerlanerusunik pisiniartut. Tarrillugillu taanna nuliarisimasaa appippallappoq. Maleqqiakkut eqqarsaat ataaseq piigunarpaat. Ila nallinnakassaat. Ilaasut tamarmik nalunngereeraluarpaat nassataanik misissuisoqartartoq, ajornaqaarli ussernartumullu pisitsigut nakuunertunermik. Anillakaateriallaramik makkulu nikallungaasanngitsut, annunngitsunnguit tikilluaqqusiartortut, aappalaartuaqqanik aalaterisuinnaallutillu. Niuffiorneqarnissaminnik aaneqarnissaminnik neriorsorneqarsimagamik takuneq ajulerlugit akunnattuungallutillu aniffissaminnut aallaraluarlutik unittullu kiisami isilerput. Nortunngooq nuliata qatanngutaa Ornavialu anertikkartuinnaallutik. Sunaaffa biiliminnut inissiffissaminnik aasiit nassaarneq ajuleraluarsimallutik. Isumaqatigeeriarlutik aalajangerput Paneeqqap ikiffigissagai, Maleqqiali Natserlu tarsarlutik malinnissasut. Perlasinatillu kiisami ukua ornitaminnut anngutikasillartut. Nortup ilisaanissaanut suut tamarmik piareersimapput. Tikittut taakku kisimik utaqqisaasimallutik. Tikittullu aamma taakku piareersimagamik taava nulianut aalajangiassanngortippaat qaqugu ilisaanissaa. Aalajangerluassallugu tikinnissarsi utaqqisimavarput, suullu tamarmik piareersimammata aqagu pinnata, aamma aqaguagu pinnata, taava aqaguaguni ilisaanissaa naammassiniassavarput, tassa sisamanngorpat, ullumilu ataasinngorneruvoq. Tamarmik akuersaarpaat, pisariaqartitaminnillu oqaloqatigeereeramik paasissutissanillu assigiinngitsunik imminnut ilisimateqattaareeramik innarniarlutik piareersalerput. Piffissaq qanoq iliuuseqarnissamut naammattoq nalliummat biilerlutik aallarput oqaluffinnguup ilisinermi naalagiarfissap tungaanut. Aasiit amerlanertigut pisarnertut biilerpassuaqarmat ilimagisaminnit kigaalanerullutik kiisami ornitartik tikippaat, sulili piffissaqarluarlutik. Ilaqutariit taakku piffissamik atuinerat aammaana nuannersoq. Sumik pisassaqartillutik piffissaq kingullerpaaq atorneq ajorpaat piareersarnissamut, utaqqisitsineq nuannarinnginnamikku. Piffissaalluarallartilluguli inereersimasarput aallartussaatillutik ikiartornissaminnut piffissaq nallerpat aallariaannaallutik. Biilitik inississinnarlugit anigamik inoqaqaaq. Ornavia ilisarisimasarpassuaqarpoq, ilaquttanilu tikittut ilaannut ilassiortorteqattaarlugit. Nortullu nulia aamma taamaaliorpoq. Natseq misianngilaq qunguilakatalluinnarlunigooq, taamatulli oqarnini paatsoorneqaqqunagu. Peqataajartortut taakku Danmarkimi ilisinermut aatsaat ilaanialerput, taamalu nunaannarmi oqaluffinnguamik iliveqarfimmillu takornarlutik. Alianaageqaat eqqarsaateqarnarnerarlugulu. Maleqqiap tusarsimasani iliveqarfiit ilaanni Guutip naatsiiviinik taaneqartarneri uppernarsisillugu Tassa iliveqarfiup nammineq isikkua eqqarsaatigalugu. Ima oqaannarniarlanga, iliveqarfiit kusanartorsuupput, isumagilluarneqarpullu immikkut iliveqarfilerisoqartitsinikkut. Tupinnaqaaq ilisineq nammineq killisimanartingaaramikku. Oqaluffik nipaalluinnarpoq. Meerarpalummik tusarsaasoqanngilaq, aajuku ilaat allilaarsimasunimmi meerartaqaraluartut. Paneeqqap taama piniageruttorluni nunatsinni naalagiarnerit ilaanni meerarpaluppallaartarnera eqqaatsiaraluarpaa. Meeqqat ilaasa angilaartunnguilluunniit angajoqqaaminnit inerterneqaratik oqaluffik pinnguarfigiinnartarmassuk. Qujanartumilli sivikitsuinnarmik eqqaatsiarpaa. Tussiutissat kalaallisut qallunaatullu allagaasut siullersaat appimmat nunatsinni pisartut puigorpai qatanngumminnik ilisilerneq kisiat ilaliuffigilluinnarlugu. Ilisimatinneqareersimapput Nortu ikuallagaajumasimasoq. Tamatumalu kinguneranik toqusup illerfia ikuallagaaffissaanut aallarunneqannginnerani, tassa oqaluffimmiinnerup naalerneratigut toqusup illerfia suli tassani aaltereqarfiup siornatungaaniitillugu palasimit pingasoriarlugu issumeerneqarpoq. Taamaalineqareermallu tassa ilisineq tamarmi piareerpoq. Nuliaasoq qatanngutaalu taavalu Maleqqia Paneeqqakkullu kisimik ikuallagaaffissaata tungaanut ingerlaqataapput. Tusarpaat ilaat taamaaliornerluunniit ajortut, oqaluffimmi ineraangat tassa ilisineq inivittartoq pisariaqartinneqassanani ingerlaqataaqqinnissaa. Piareeramik kaffisorniartarfimmilu qanittumiittumi inerlutik angerlaramik inigisaminni eqqissisimaatsiarput nerinissamik tungaanut. Tassanilu eqqartutsiarpaat ilisinerup taamatut ingerlanneqartup eqqarsaatissiissutai nutaajummata erngerlutik isummerfigisinnaanngisatik. Sapaatip akunnera naammatsiinnavillugu Danmarkimiikkamik Nortup nulia ilaqutaalu suli uninngaaqqusigaluartut aamma ornavia ilattaasuigaluartoq angerlamut aallariartorput. Tamarmik qallunaatut pikkorivissunngillat paasinnittaraluarlutik, taamaattumik ornavia nutserisoralugu iluaqutigilluarpaat. Taamani ippassaanitsiaq oqaluffimmi ilisineq inermat unnukkut nereqatigiinnerminni Nortup nuliata oqarfigai. Ornavia aasiit atorlugu matuma kingorna qatanngutigiit taakku nammineq atassuteqarfiittuinnarumagaluarlugit. Neriugalugu qularinagulu ornavialu akuttunngitsumik takusassallutik. Aammalu sapinngikkuni periarfissamik iluatsitsiniarumaarluni aasat qaninnerit arlaanni Nuussuarmut tikeraarfigiumaarlugit neriulluni tikilluaqquneqarumaarluni. Ingerlatiinnarlugulu nangippoq qatanngutigiit taakku inuutilluni Danmarkimut tikittoqassappata assut tikilluaqqujumaarlugit. Allamiissanatillu imminniikkumaartut, taamaattorli inussiarnersumik qinnutigalugu aggertoqarnialerunik qaamammilluunniit ataatsimik sioqqutsisumik ilisimatinneqarnissani, ilaanni angalasarami nunanut allanut peqannginnermini tikittoqarnissaa nuannarinngilluinnassagamiuk. Taamatut piukkooruteqarsimanera assortuussutaanngilluinnarpoq. Ulloq aallarfissartik nallermat aatsaat taamak ullororsernianngillat. Kastrupinngooq mittarfiani nassataatik tunniussinnarlugit utaqqerusaarniarput pisiassarpassuarnik allanillu isiginnaajutigalutik. Angerlamut apuukkamik sunik pisimaisulersaarnerat nuannarineqaqaaq alutorineqarluni qujagineqarlunilu. Isumaqatigiissutaasimasullu assortunngilluinnarpaat. Immikkoortut pingajuat. Nunatsinni timmisartut kisiisa isumalluutigalugit angalaneq siumuinnaq ingerlaffiunngilaq. Kangerlussuarmut Ilulissanullu ingerlalluakasikkamik piumanngisaminnik tassunga killipput. Helikopterip aappaa teknikkikkut ajoquteqarporooq aappaalu isorliunerusumukarsimasoq aqqutaata ilaani nittaallamik aanngarteqattaarmat kinguaattoorporooq. Unnummut, Nuussuarmut allanullu ingerlasussaagaluaq ajornakasippoq. Paasisaqariarlutillu ilatik kalerrippaat unnummut ilimagisassaajunnaarnerarlutik. Akunnittarfimmut inissipput tassanilu unnukkorsiorlutik. Nerigamik viinni puiaaseq ataaseq agguarlugu Paneeqqap uini oqaloqatigereersimallugu Maleqqia kalerrippaa iniminni angajaannguami kaffisussallutik akunnittarfimmi saqisut ilaat eqqussiartussanerarlugu. Kaffimik kuijoraakkamigit pilerpoq: Timmisartumi minerluaatikka uku avinniarsigit. Taskiminit saqqummiutileriallaramigit konjakkit puiaasaaqqat marluk sunaaffa angutitani ataatsikkoorlutik perusuersariartoriarmata pissarsinerami. Kia taama ilimaginiarmagu? Tunisai tamakkutortorsuunngikkaluarlutik tulluutivissorput. Maani unnuisussanngorluta paasillugulu eqqumiigisannik Ivalup uigalua eqqarsaatigisorujussuanngorsimavara. Tamannaluuna pillugu taakkuinnaanitsinni angajullersarput Maleqqia siunersiorusukkiga. Aammalu pingaartinniarlugu uima natsiup peqataanissaa. Taamani katersuuteqqaarluta ilaa Maleqqia ilissinniikkatta aamma Ivalu uialu Juuna ilaasut. Taamani ilaa Ivalu ilungersorsimavoq Aleqatsiamut eqqartuussaalluni pillagassanngorsimasut misigisumut oqallorissaasiniarluni. Erseqqilluartumik paasinarluartumillu nassuiarsinnaanngilara. Kisianni soorlu sioramisaartunga taamani pisutut aamma pisoqaqqissasoralugu. Taamanilu pisoq taanna qulaattuarsimavarput, attornaveersaarsimavarput, ilami taaneqarsinnaanngilluinnarpoq. Immaqa pissutaavoq pisimasut taanna katersuuteqatigiittalernitta kingornatigut pisimammat nutaagigipput. Tamattami nalunnginnatsigu oqaluttuarisariaqarnagu. Kisianni taamanngali taaneqarsimasariaqarsorigaluarpara. Inuunilersaarutitsinnik misilittakkatsinillu atuartoq tupigusuppallaarnialeqimmat taamani aallarteqqaarnitsinni Ivalu Juunamik ueqarmat kingornali ueqalerluni tuttumik. Paneeraq akunnattoorpoq oqaasissani nalulerlugillusooq. Immaqaluunniit eqqornerussaaq ima oqaatigalugu oqaasissani oqimaagilerlugit. Tamannalu Paneeqqap uiata nalunngereeramiuk nuliani ikiorsernialerpaa. Takuuk Maleqqia. Issarli Danmarkimut aallaratta inerput nikerusulerlugu illoqarfitta neriniartarfiata aappaanut tamusseriartorsimavugut qitikkiaatigalugu. Taama ilimaginagu sunaaffa inoqangaatsiartoq inuusuttuunerusunik asulu ilaat malugisimaalersimallutik ajorniakujuttutut pissuseqalersimasut pingaartumik ataaseq Natseq aamma akunnattoortutut nipangerpoq. Soorlu aamma oqaasereqqikkumasani oqimaagilerlugit. Maleqqia aamma toqqissisimalluanngilaq. Qanoq pisoqarniartoq naluaa takorloorsinnaanaguluunniit. Erseqqissumillu aperiniarluni eqqarsalersortaaq Natseq nangippoq: Isersimatsiartugut, oqareerluta nerisagut nungussinnarlugit sussa qitilaarata angerlaannassalluta nungulluinnaleriguttaaq inuusuttut ilaat malugisimaarluarluni nerrivitsinnut ingippoq, assullu ikingutinnerpalulerluni. Qanorli siunertaqarnera erngerlugu paasivarput, nuliamalu oqarfigaa tamusseriartuinnaratta nerisagut nungussinnarlugit anissagannuk imigassamik tunisinianngitsugut. Nalunanngitsumik narrutsaalluta kiinnerpoq, asuunalu pilersoq nuliannut saalluni: Ilaa illit Juunaagaluup nuliata Ivalup qatanngutigaatit? Soorunami angerpaa. Angerniariartorlu asuuna pilersoq. Juuna aalisariummini katataasutut oqaatigineqarpoq. Kisianni taamaanngilaq. Katataavorli kisianni nammineerluni taamaaliorpoq. Taamaalimmat inuusuttoq taanna taamatut oqaluttoq narrutsaallugu nikueriarlunga tuiisigut illuttut tigullugu issiavianit nikuitipiloorpara. Isarujussuarniarlugulu pileritsakkaluarlunga qujanartumik uannut noqeqqarpunga. Aalakoorpormi sakkortulaartumillu attorneqaruni orluinnartussaavoq. Orlunerminilu timimigut sumilluunniit ajoqutissarsisinnaavoq. Tigorulunninnik annersimagunarluni uinittalerlugu tigusimagunarakku kiinaa ilusarlerpoq, taamaariarmallu uannut ajoriummerlungalu iperarpara oqarfigalugulu qimaqqulluta. Qimappaa tigullumi. Imaattoq: Maleqqia, Unaana Paneerarlu oqaloqatigiissutigigipput, ilumut Juuna nammineerluni katataasimappat suna pissutaasimassava? Isumaqarnarpormi taamaaliorsimaguni sumik pingaartorsuarmik pissuteqarsimassasoq. Taamanimi katernaangajaapput Ivalulu naartuvoq. Inuunermik nuannaarutiginnissanut pissutissaqarput. Taava sooq inuunini maanaanakkut kipitissavaa? Taamanilu Maleqqia siullermeersumik ilissinniikkatta eqqaamalluarunarpat Ivalup aleqatsiamut qanoq oqalunnera. Ataatsimut katillugu ima isumaqartumik. Eqqartuussut ilumoortumik tunngaveqarpat akuerisariaqartoq pillaatisiassarlu tigullugu. Pillaatisiassarlu piareerneqaruni aamma tassa inissasoq, qaangiutissasoq, eqqartuunneqarsimasoq pillagassaajuannassalluni. Imaattoq: Kukualuarnerlungaana taamani tusakkavut Juunallu toqujaarnera imminnut atassuteqartikkigut. Natseq taamatut oqalunnerani aammalumi taanna najammi ilaat Paneeraq oqalummat Maleqqiap kiinaani takuneq ajornarsimavoq qanoq sunnerneqarnersoq. Kisianni Natsiup oqaatsini kingulliit anikkaalu malunnartumik kiinaani taarsiallattoqarpoq. Soorlu annerluni nikalluallattoq. Sulilu taamaalluni pilerpoq. Siullermik najamminut isigaluni. Inuunermik ingerlatsiniarluta toqumut qanillilluinnarpugut. Taamaanniarlimi. Sunaaffami kisimiinngilanga tamatuminnga. Tassa Juunap imminut ajunaartissinnaasimaneranik pasitsaassaqarsimasoq. Nipangerpoq nangillunili. Pasitsaassimasara tamanna piaaralunga saqqummiussimasimanngilara ima isumaliorlunga. Pisimasoq taanna pereerpoq. Pisimasumillu taassumannga attorneqarluinnartut, tassa nulia nukarlersarput Ivalu, Juunallu angajoqqaavi naammaginnissimapput. Taamatut eqqarsarlunga uangattaaq pisup alianartup taassuma taamatut isumaqarfigineqarneranik naammaginnilersimavunga. Eqqarsaatima ilaat assortuigaluartut erseqqissumik ima oqaatigilluaannarlara. Ajunaarnertut nalinginnaasutut isumaqarfiginninnerat isumaqataaffigaara. Naak pasitsaassaqaraluarlunga imminut ajunaartinneranut takussutissaasumik. Taamaattumik siunnersuutigissavara issuma inuusuttup aalakoorluni oqaasii aalajangiuteqqunagit, annernaraluartut aalajangiisuuteqqunagit. Ullumi taamatut ingerlanerput ingerlaneriinnarallartigu. Taamaaliornissaq tamatsinnut pitsaanerussasimavoq. Tusarnaartuisalu isumaqataaffigaat. Qulequtaq tulleq Ivalukkut inoorsaaripput, immikkoortoq siulleq. Nortup Danmarkimi ilisaanissaanut peqataajartorsimasut illoqarfimminnut tikiusimatsiartut Ivalukkut qitornartaarput ernertaarlutik. Taamanikkullu Tuttu angerlarsimavoq sivisulaartumik nunamiutaatsiarniarluni. Kuisitsimmata nalliuttorsiorluarput neriniartarfimmi nunami qaaqqusillutik. Kuisittorlu Angutermik Nortumillu atilik tunissutiseqaaq. Ilanngullugit Peqqissunnguup tunissutigisartagai. Nukappiararsuaq pualalaartorsuaq soorlulimi tassa inussiarnernissamik ilinniartitaareersimasoq arlaannit sammineqalerlunilu qungujuttuinnanngortarpoq. Angajoqqaanngortut Tuttu Ivalulu nalunanngitsumik qamuuna nuannaarput, minguitsumik nuannaarnermik taaneqarsinnaagunartumik. Minnerunngitsumik aatanngortoq kaasipat tulluusimaarpoq. Nerereerlutik nikuikkamik nissutik tasitsaarniarluginngooq pissutaanerullunili kaffisornissaannut nerriviit iluarsineqarniarmata. Tamaani akornanni ingerlaaqattaarpoq. Annoraani qaqortoq nassaarilluarami tasimmarititani kaasarfiisigut illuttut kulluminik kaallugu qungujulaarluni angajoqqaanngortunilluunniit ilumut persuarsuarneroorpalulluni. Nerriviit arfinilinnik arfineq-pingasunillu issiaffigineqarsinnaasut iluarsaatereersullu taakkununngalu piumasut sumut tamaanga issaareersut Ivalu oqaaseqalaarumalluni kalerriivoq. Ingerlaannarlunilu pilerpoq qujalluni kuisittoornerminni pilluaqqusuterpassuit tunissuterpassuillu qujassutigalugit. Mikinerunngitsumillu qujassutigalugu peqataanerat nammineq Tuttullu qanittorisamik meerartaarnerminni kuisittoornerminnilu nuannaarnerminni qujaniaqataanerat nuannaarutigineqataanerallu misigisartik pillugu. Ilanngullugulu ilisimatikkumavai ungasippallaanngitsukkut pisoqarnissaanik ilimasoqqullugit, tassa pisarnermittut qatanngutigiiullutik soorunalumi aappisarlutik katersoqatigiinnissamut inoorsaariumaaramik. Tuttup sivisulaatsiartumik nunamiittussaanera iluatsillugu. Tamatumani aallaruni qaammatini arlaqartuni mulusussaammat. Ilanngullugulu qatanngutini aappaqartut aappaat qutsavigai sakimi kaasipap immini katersoqatigiissitsiumanera akuerisimammassuk nalunngeriigaallu namminneq illuminni ataatsikkut tamakkerlugit isersimatissinnaannginnerat pissutaasoq. Immikkoortut aappaat: Iseritsi, iseritsi. Qassinimmi taava oqaatsit taakku tutsiuppat qatanngutigiissuit Angerlap Angerlasinallu qitornaat aappaqartut aappisarlutik ilaat ataatsikkuungajallutik ilaallu kingulliulaarlutik kaasipakkunnut isaalermata. Taama oqaannarlanga aajuna kisimiittoq qangatsiarlimi nuleersimagami. Iseritsi, iseritsi, atisasi maanga ilisigik, taqqama inimi issiaviit siulliuvusi qujanarmi. Taqqama ilasi isersimapput. Ilaanni taama oqartaraaq, sivitsunngitsorlumi kaasipap illuani init anginersaat ulikkaarpaat. Tassa kiffassaq ajornanngikkaluartoq nammineerumallerlunga ikiorteqarnanga inoorsaarumallerlusi. Igaaqanngilanga panertuinnarnik sassaallerfiginiarpassi. Piumasut piumasaminnik najoqqagassarsereermata kaasipat pilerpoq. Kigutigissorsuugassilu aammalu nalujunnaareersimagakku panertortorneq iluarilluartarissi inoorsaarutissakkit ajukkutinngilakkit. Najorsillattaarniaritsi pujortarusuttullu pujortartarlutik. Sassaalliutissakka piareersimapput eqqullugit inissiinnariaapput. Taamaattumik ikiorumaneqassanngikkuma nuannarinerussavara. Erneraluunniit ikiuukkumasimagaluartoq itigartissimavara. Allatummi ajornarmat akuerilluaannarpaat. Taamaatsiartoq iggavimmut anillakkami taqqama nalunanngitsumik savippaluttarlunilu marrarpaluttartoq aarimmi puugutaasat ikkattut qaleriissimallugit saviillu qalliutillugit eqqukkaajuku nerriviullu qaanut ilillugit aappassaaneerlunilu aamma taamaaleqqilluni. Taava silamut matukkut anivoq quimukartumik paasisaannik. Tassamiuna. Mulummersorluni eqqutileriarpai nerriviullu Gummiusamik mingutserpat masattumik allartiinnarissamik qalillip qaavanut siaartiterlugit. Marloriarlunilu taamaalisarpoq. Eqqussaalu tamassa. Saarulliit, nataarnat, eqaluillu panertui, tuttut, qilalukkat natsiillu nikkui, eqaluit qalerallillu pujuukkat, kiisalu qullukkat. Ilumut soorluli illinnarneqqisaatiinnartut. Takanna, piumasut piumasannguaminnik aallartarniarlik, puigutassaminnik savissaminnillu tiguseriarlutik, piumasullu iggisissaminnik. Kingusinnerulaartukkut kaffisorumaarpugut. Qaa, tassa piumasannguassinnik nerilluaritsi. Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat, atuakkat pingajuanni immikkoortuni 13-iusuni immikkoortut tallimaat. Atuakkiortuuvoq Otto Sandgreen, atuffassisuulluni Karla Davidsen.